Estamos en un nuevo video. Como vieron el título, decía Valve. Hold on there, buddy. If you got it. Ese juego obviamente lo que ya, pero ahora lo voy a jugar. Ya, ok, y continuamos de nuevo. Gracias por ser pacientes. Y este juego yo nunca lo jugué, pero vi el video de Zalfet Demolidor. No me recuerdo de qué trataba, pero me recuerdo que aparecían bichos que se llamaban Cyborg. ¿Cyborg? Sí, y a ver, vamos a continuar. ¿De qué trata este juego? Cargando. Sí, somos Zalfet. Esto no tiene ningún sentido, ¿ok? O si construimos cosas. Sería un juego. Ay, no. Ok. Vamos a jugar. Construye. Ok, listo, vamos. Este juego parece muy antiguo. No son de mis tiempos, por Dios. Ah, sí. ¡Ganamos! Segundo nivel. Subimos al segundo piso. Zalf, no seas malo. Yo soy tu amigo. No te invité a mi fiesta de graduación, pero es que eres muy feo. Ah, ahora sí, destruiré todo. No, pero yo te lo impediré. Ya, ok. Vamos a construir otra vez. Ah, sí, vamos. No. No me tiene que llegar. Oh, pero qué demonios es ese. Es tipo estrellita de Mario Bros. Ah, ese es del video cuando. ¡Ah, no! Ay, me asusté, pensaba que iba a morir. Ahí están mis vidas. Tengo 2 vidas. Y no me digan que llegan. ¡Sí! ¡Bótenlo! No puede ser, no quiero. Oh. Gané. Fase 2. No destruyas mis vídeos, por Dios. Eso es muy malo. Es muy malo para la sociedad. Pero yo lo construiré. Porque mi martillo es super cool. El martillo de Thor. Te lo meteré en tu cabeza. Ya, a ver, perdón por la imagen, pero es que el juego es muy antiguo, por Dios. Entiéndame. Ah, ahí hay un vidrio. No gané. Sí, y con poder. Con poder, solo un vidrio. Ay, por Dios. Tú nunca entenderás que es mi casita. Es como si yo te lo destruiría tu casa de ladrillos, por Dios. Pensaba que no existía este video, solo era de muestra en ese juego. En ese video, pensaba que era una muestra. No, maldita sea, estúpido. No puede ser, está más difícil. ¡Sí! Y parece King Kong. ¿Saben por qué parece King Kong? Porque se trepa y mire cómo rompe, por Dios. Vamos a hacerlo rápido. Ok. Malditas flores. No, malditas flores. Benditas. No. Ay, no, solo tengo una vida. ¡Sí! Cuarto nivel. Vamos. Ok, listo. Rafael del Demoledor. Ah, sí. Miren, por Dios, le vi bien y miren cómo abre sus piernas. Voy a destruirlo, dice. Y eso es de eso. ¿De allí? ¿Dónde estás? Ajá, te tengo una sorpresa. Y van a ver de nuevo. Mira cómo alza
pies. O sea, es muy gordo, por Dios. Oh, sí. Nadie puede contra esto. ¡Sepáralo, Félix! Félix creo que se llamaba, ¿no? Ahora vamos a imitar sus voces de esos humanitos horribles. No, todavía no es tiempo de hacerlo, por Dios. No es tiempo de hacerlo. Ay, nunca entenderás. Es mi casa. Ya, ok. Sepáralo, Félix. Puedo separarlo. Puedo separarlo. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 sí, no. No, no, no. Ay. ¿Pero qué? ¿Por qué tengo cada vez una vida? O sea, eso es muy extraño. ¿O me estarán dando ventaja? Yo no quiero ventaja. Yo no necesito ventaja. Sí. Bótenlo, deséchenlo. No. ¡Ay! Sí. Gané. Ya. Fase 3. Creo que nos vamos a quedar en el segundo piso. En el tercer piso. Ya. Y eso lo dejaremos hasta aquí el video. Ay, por Dios. Construyelo. Puedo separarlo. Soy un arquitecto. Salgan, humanitos, ayúdenme. Te voy a dar pastel. ¿Y quién me dio? Muchas gracias, el que me dio. Sí, listo. Yes. Ay, de nuevo no entendiste. Es mi casa. Oh, por Dios. Vamos a hacerlo más rápido. Te daré pastel. Muchas gracias. No me hacen nada tus golpes. Estúpidos Alf. Ya, en este piso nos vamos a quedar, ¿ok? Oh, creo que vamos a terminar este nivel. Y listo. Construido. Oh, un pastel. Muchas gracias. A mí me gusta pastel de crema. Ojalá que sea de crema. Ah, por Dios, no es que crema. Ay, qué asco. No sobreviviré mucho. Me perderé. Ok. Vamos a construir esto. ¿Pero qué? La canción es como de ternura. Maldita seas, rompiste un vidrio. ¿No te interesa? Superado. Cuarto nivel. Vamos, rápido. Construyelo. Vamos. Oh, sí, flores de mi vida. Les regalo mi amor. Y les echaré agua todos los días. Me mató, ya. Espero que les haya gustado este video y... Por Dios, mire, me puse el nombre de Oscar Fernández. Y estoy en el tercer lugar. O sea, bien por mí. Ya, a la próxima. Back. Ya, ok, nos pondremos el nombre de... Croc. Acept. Bien hecho. Imposible conectar con el servidor de tus mejores puntuaciones y logros serán enviados al servidor más tarde. Bien, ya listo. Vamos a tener que comenzar de nuevo porque cambié de nombre. Ya, nos vemos hasta la próxima. Espero que les haya gustado. Voy a traer la segunda parte de esto. Nos vemos y hasta la próxima. Perdón por la imagen, perdón. Oh, Félix Jr. ¡Oh!